O kokno sabai kheno Jisho Galilini putulei Jordan teimani ayang naro jodia amsayo thangka borok kwbangma bini thani phaika haike bo borokno oro hamrokha khorognai khoroktham Pharisai rok bini thani phai bono khoyo kwcharna naikha sak musungtoi hikno kagai mano hunai chini kerongno sadesa hunai borok sungkha Jisho hai hinai saka noro elambago okokno poriya khodiba yaphango snamnai sa borokno chalabai burikhe snamoi hai hinai saka omoni bagai no borok buma buphabai kagai hikbai thansa ongnai haike o kunai kaisa ongnai aboni bagai no borok te kunailia kaisa se aboni bagai no kai to thepa mono borok taskakthung Pharisai rok bono hai hinai sungkha haike kaksen sui rokhe hikno rohore mano hunai tamongoi musis hunsla Jisho hai hinai saka norokno phorongna belai tukma bagai se musi norokno hikno kagai mano hunai sawo sungsa snamprole omo tei kwrui haike ang norokno okok sawo boitali ongyaphano hikno kagai te khoroksa burino nakhe o borok luksa ongo bini sagerok bono hai hinai saka tongmono boribai chela omo hai onglaikhe kaijaya tongmase hamkobla Jisho hai hinai saka o kokno jotoni bagaiya abono khnana hinai kaitor songmani borokni bagai simise baksa borok tamni bagai kaijagai mania aboni juda juda kok tongo baksa asai phroni simi gorma ongma bagai baksa khe mala kajakma bagai baksa ba kaitoni hani bagai kaijaya omo haike tongai manai borok o kokno khnathung kaitoni kwthang kok thai khnamani bisingtwi jong joton saka kaitor kotal ke hamar khlaithung amen।